un din a oa a enep a brezel, quoi. Tud a du, a tud a enep. En a desina, e vez gwelet just a vara, unan an eus ran lakad an tan e baz an tiez, hag unan al a zo viret outa, hag an den zo en den. A moa goulenateat, ab gral no e anno, hag a vir ouz an den da lakatan da la hatut, e vi choum den e kreiz an tan, choum den an e ket an da vez a ur bleiz. Hag an den se vez just oa plichus penans e en deus gelet choum madelezus, daoust d'an trao kriz a oa en drodean, pezan oa ket eaz. A gwelet lahet en o richen e vez just a lakan den nie da gau drouk ouz a deus lahet e relak e goulen gant an den nie, vez a ur zant pen da ben en a ger Jesus Christ. Setu an diesa, a zo bet e kreiz an tan, kreiz an dreil ar maro e reler kompren o decheket a blijadur o pardoni pe o pokat an i an eus lahet e gamaladet e vez just. Setu me e vez just a re a gas an dud da brezel e ozo da vez a tan malet. E vez just an eus bremañ studiet, e peu studiet da brezel per arreg amik bien ni a spontus a brezel igual mais bon. Kemenda la dud a zo bet kaset ar maro skrijus da. Compren.